Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te askeriyeden büyük savaş uçağını kaldırmaya çalışacağım. Bakalım ne olur. Evet, Skyfall yazıp girelim içeri. Geldik. Allah'a. Abi ne zaman çıkacağız? Bilmiyorum. Ne yapayım? Bilmiyorum. Olduğumuz zaman çıkalım herhalde. Ne? Güzel yan veriyor ama araba. Lan Trevor. Ha Trevor abi de benim. Trevor Don Kilot geziyor. Adam hep böyle. Allah, kalkacağım. Lan kalkacağım. Hadi lütfen. Hadi. Tek motorla kalkacağım. Ya tam kalkarken mi vurulur ya? Tam çıkacağım vuruyor şerefsiz. Vallahi ya. Acaba motoru mu şey yapsam? Tamir etsem direkt. Havada jet olmasa çok güzel olacak. Jet vuruyor ilk bence. Gaz zıplamaya çalış. Ha, gel şimdi gel. İgek. Patlayan mermi bak. Bu. Giremedin mi bu? Tam vurulmuş ya. Şerefsiz ya. Yiyemeyim. Hadi. Oradan bir kamyonu alsam. Giderim oraya. Hadi ne yapıyor? Hadi bakalım. Hep kalkmıyor. Hadi. Hadi oğlum, ne yapıyorsun? Lan bu yatıyor içeride resmen lan. Lan kalkmadan araba vuruldu, lanet olsun. Bir şey demiyorum artık. Bir şey demiyorum. Tara. Abi iç herif ya. Uçak. Uçak gördüm galiba. Böbreğimden vurdular. Başka çağrı yok mu? Böbreğimden vurdular. Saymıyorum. Apo'nun şarkına geri getirir mi? Lan akşam dalıyoruz ha.
sefer farklı bir adam aldım. İnşallah. Lan akşam ne? Kimse gelmedi. Neyse. Lan koş lan koş. Lan koş. Lan koş Allah koş. Bu kadar salak var ya. Allah'ım biraz koş da ya. Hem akşam şeyler de gelemeyiz. Ücretler. 4 yıldız diyemek, ne gelen var ne giden. Demek ki gündüz saldırmamak gerek. Dedim hangi bankamatik para üstü vermeyin? Abi ne saçmaladınız ya. Hiçbir şey yok vallahi. Kimse gelmiyor da ilk defa valla. Böyle bir şeye rastladım ilk defa. Bu jungle veya bot lane'de istediğin biri destek. Lan geldiler, hemen geldiler ya. İstediğin birisi. Always. Ya kaçıramadık ya, bir şey demiyorum ya. Yeter artık. Bir savaş uçağı istemiştim. Tara tara. Akşamları da müzik çalışıyor vallahi. Lan buga girdik lan, buga girdik. Bir daha açıyor. Artık üstüne vurdu ama dönünce çevirip can çaldı. Gece çok iş olmuyor ama tankla vurduracağım. Şerefsiz. Bu sene sola geç şey geç. Sen sola şey yapsana. Lan biri doğuyor biri ölüyor ya. Lan gelecekseniz tam gelin de alayım size. Ha delik deşik oldum. Aynen. Kabul ediyorum ya. Dur kanka. Daha var oğlum. Ya. Şimdi koydum onu oraya. Aynen bak. Bir jet kaçıralım. Jet hemen kalkıyor ya. Savaş uçağı 10 saatte kalkıyor ya. Hani her taraftan vuruyorlar ya. Abi Bargavacı bildiriyor böyle patronun gözünü. Sonra diyor sana mesaj atmadım buradan diyor. Evet, müsait olmazsa vazgeçeceğim. Tamam çıkmaz kalsın. Neyse bir şey falan yemek.